Үтүө киһи сырдык олоҕун, улахан үлэтин үйэтитэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка төгүрүк остуол буолла. Анастасия Петровна Ньурба улууһугар төрөөбүтэ, олоҕун 52 сылын республика сайдыытыгар анаабыта. Чуолаан обком секретарынан үлэлии сылдьан ыччаты тыа хаһайыстыбатыгар, промышленноска сыһыарыыга үгүс үлэни ыыппыта. Өссө Саха сиригэр университет арыллыытыгар, үрдүк уонна орто анал үөрэхтээһин сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. Анастасия Данилова РСФСР уонна Саха сир үрдүкү сэбиэтин депутатынан үлэлээбитэ. Саха сиригэр университетскай үөрэхтээһин хааланыытыгар кини тус бэйэтин улахан кылаатын киллэрэн турар. Онтон кэнникэттэн бу үйэ чиэппэрин тухары үлэлээн история курдук бу норуокка, норуот айдыытыгар инники кэскилин, инники тускулун быһаарыыга хаамай наадалаах дисциплинаҕа киирэн дириҥ билиилээх специалистар тахханнар бу билиҥҥи биһиги Сахабыт сирэ государственнай айдыытыгар акылаат олук уурсуутугар бэйэтин тус бэйэтин кылаатын киллэрбитэ.